Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv los muab kuv tus lau daj, lau qaib laus na, los thaij rau peb sawv daws tau saib ib zaug. Tus no qaib laus na, tus lau daj no tuaj zoo tiag tiag, huaj qaib ces tuaj zoo tsis tshaj kuv tus no li na. Tus no yog yuav pem Xa Las Phu Khun los na, tus no tus lau qaib Xa Las Phu Khun na, qaib 4 xyoos rau xyoo no lawm. Tuaj zoo tiag tiag na tus no na. Tej cov nug nug hais tias tus pab qaib no, tus no yog tus twg, yog tus thib rau ntais, tus laus laus no na. Cov qaib no mas cuab xyoo no yeej tuaj thiab tab sis kuj tsis tau tseg cuab kom laus laus ib yam tus no seb ho puas tuaj laus ib yam tus no yom. Tus no ces twb 4 xyoos rau xyoo no na, tab sis cuab yeej tsis sav li tus no thiab paub ntees tas tas. Qaib 4 xyoos tus qaib tseem ni xais ib yam qaib mos na. Tus no mas yuav pem Xa Las Phu Khun los twb yog yuav los yog 1 lab tawm na tus no. Thaum cov nyiaj tseem muaj muaj nqis na ces twb yuav los 1 lab lawm na tus no na. Tuaj zoo tiag na tus no na, hais ncaj tias yog nej leej twg xom cais nyob ze na yom, nyob ze nej ho xav coj mus cuab no los tuaj nqa coj mus sim los laib na tus no na. Coj mus sim yog tias tsis nyiam no los xa rov qab tuaj. Yog tias nyob deb no mas kuj hais tsis tau thiab yom, vim rau qhov nws xa mus nqi tsheb deb deb thiab, mus deb ces kuj yuav tsis ho pab kas tus qaib vim rau qhov yog xa deb lawm no ces nws yuav nyuaj rau tus qaib mus mus los na yom. Ho yog nyob ze mam li tsib rau lav kev tej ntawd xwb ces nyiam no coj mus sim cuab, yog tias tau siab lawm no mam li ua tiag tiag los yeej laib tus no. Qaib laus na, ko taw ntev no tuaj zoo tiag tiag. Tus no ces nej ntshe yog nej tua tsis raug xwb tus no na. Tus no ib zoo li no na. Ib zoo li no, cov plaub ib zoo li no, cov plaub pob ntseg zoo yam li nej pom no na. Txhais ko taw, ko taw ces zoo yam no na. Kuj tsis tau yog thwb daj daj heev thiab yom tus no yom, tab sis muab hais ces kuj yog qaib daj thiab. Tus no ces kuv cuab los ces laib txog 50 60 tus na tus no na. Hnub no ntuj los los nag tas zog tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no los los nag lawv mus teb ces mus ntev no lawm tau muaj peb plaub hnub no tsis pom nej nco nej kawg kiag li thiab. Kuv ho los muab tus lau daj no khi ces kuv ho yuav muab tus lau daj no los thaij rau peb sawv daws saib. Tus no ces muab hais tias thib ib hlo na tus no. Nej tsis ntseeg los nej nkag mus saib hauv kuv cov nyob rau puag qab tuaj qab kuv noj txiv xyoob na yom. No ces tuaj zoo tiag tiag. Nej cov nyiam nyiam qaib cuab tuaj zoo ces tus no na. Tab sis tus no mas nqi siab tsawv, thaum cov nyiaj tsis tau muaj nqis twb yuav yog 1 lab lawm, lab tawm ces tam no ces yog nej tsis tib tus nqi ces peb mam tham thiab tus no na. Leej twg tias nyiam cuab no nyob ze tuaj nqa mus cuab los yeej laib thiab. Nqa mus cuab nyiam lawm peb mam tham tus nqi los laib no tus no na. Tso poj ces tus qaib muab thom lawm ces tus qaib qus qus yom. Tab sis tus no mas nws qua mas qaib qus tsis lam tuaj li ob suab peb suab qaib qus yuav tuaj txog tus no. Yog tias tus tuaj ces yog cov qaib ib leeg xwb ces nws tuaj zoo, ho yog cov qaib yeej nyob coob coob no ces koj nyob kom li ntev tsawv ntawd na. Nws twb qua tag ib zag ntawd xaus lawm no mas nws twb tsum lawm no mas qaib qus mam tuaj txog no. Nws qaib qus tuaj, yog nws mam qaib qus dua lwm thib ob mas mam li laib tua tus no. Yog koj coj mus cuab mas koj tau ua siab ntev zog tus no na. Nco nej kawg kiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Niaj hnub no noj peb caug tas lawm thiab niaj hnub mus ua teb xwb mas Saib nws cuab qaib li mas nco nej kawg kiag li. Tus no yog tus lau qaib daj, tuaj zoo heev, thib ib hlo tus no. Leej twg nyiam no comment tau na, sau ntawv tuaj nug tau na tus no na. Nqi siab cov, bye bye.